Ыһыах. Сунтаар ыһыаҕа. Ханна да хатыламмат ыһыах. Норуот сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа. Хунтаар ыһыаҕа ханна да хатыламмат ыһыах. Норуот сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа. Быйылгы ыһыах Сунтаар улуугар гражданскай көҕүлээһин сылыгар аналлаах Норуот сомоҕо күүһэ, Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа диэн бүтүн бар дьон ытык-мааны күнэ ыһылынна. Улуус үрдүнэн Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута саха фольклору өрө тутар, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатын үйэтитэр, ыһыахха бэлэмнэнэр фольклорнай айар күрэх көмөтүнэн сүрдээх элбэх киһи түмүллэн, ыһыах арыллыытыгар кыттыстылар. Ытык күн арыллыытыгар сорук боллур уол Сунтаар ыһыаҕар ыҥырыытыттан саҕалаан, ыраахтан-чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттары көрүстүлэр, улуус баһылыга Анатолий Григорьев уонна улуус депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, нэһилиэк баһылыктара кэргэннэринээн, толору саха ыала буолалларын көрдөрөн киирэн кэлэн, кынаттыы туран дьоннорун, ыалдьыттарын көрсүбүттэрэ бэйэтэ туспа улахан суолтаны биэрдэ. Мантанан улуус уран тарбахтаахтара төрүт сунтаардыы сахалыы таҥаһы сыл-сыллаан тигэн, киэҥ көрүүгэ таһааран үтүө үгэһи олохтоотулар. Добун түһүлгэ төрүттэнэригэр дьон санаатын ситимнээн, алгыска бэлэмнээн, Кыыл Уолун оһуор үҥкүүтүттэн олохтоммут Тоҕус мэҥэ хамсаныылар бүттүүн ыһыах дьонун түмэ тарта. Дьэ ол кэннэ ытык алгысчыппыт Уйбаан Һүөдэрэбис Баһылыйап кыстыгы этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэнэн, ыһыах күн алгыс ылан, эрэрин көҥүллэтэн, үөһэ үрдүк айылартан уйгу-быйаҥ, чөл-чэбдик, илгэ түстэнэн кэрэ кэмнээх сыл үүннүн диэн алгыһын бар дьонугар дойдутугар анаата. Үмүөрүһэ мустан, добун түһүлгэҕэ кэлэн, дьоллоох соргу тосхойун, соргулаах сунтаар сирэ, соргутаа уһуктарын, норуот сомоҕо күүһэ, дохтолоох тойон сүрэҕэ, бу биһиги добун түһүлгэбитигэр туһаайыллан Үөһээ үрдүк мэҥэ халлаантан үрүҥ күн буолан үрүҥ айыы тойон үөрэ көрсүүтүнэн эһигини урааҥхай саха кыыдааннаах кыһын кэнниттэн саймаархай саас кэнниттэн ыра санаа оҥостубут ыһыах уйгу быйаҥ аһылларынан уруй туску айхал мичил Эһиэхэ эҕэрдэ буоллун! Быйылгы ыһыах сүрүн уратытынан ытык-мааны алгысчыппыт Уйбаан Һүөдэрэбис аҕыон сааһын бэлиэтээбитинэн, түөрт уонча сыл устата дойдутугар дьонугар алгыс анаабытыгар махтанан, сүгүрүйэн туран, аҕа баһылык үрүҥ көмүс ытык бэлиэннэн бэлиэтээтэ. Онтон ытык алгысчыт харда тылыгар, бэйэтин кэнниттэн солбугу, ырыа-тойук аргыстаах, аҕатын Ньукулай Дьөгүөрэби идэтин утумнуур алгысчыт сааһын ситтэ-хотто диэн Дьөгүөр Ньукулаайабыс Тимэппиэйэпкэ чиэстээн, бочуоттаан, эһиилги сылтан алгыс аныыр дьалбыыра туттарылынна. Сунтаарым ыһыаҕын отучча сыл алҕаан, араас тэрээһиннэригэр сүүрэн-көтөн кэлэн, 80 сааспын туолан баран, Эһиилгэ быйылгыттан алгыстыыры тохтотобун диэн биһиги бары биир идэлээхтэр сүбэлэстибит. Итиэннэ кэлэр сылтан биһиги ытык-мааны үтүө киһибит, эрэлбит, инники өссө Сунтаар ыһыаҕын соргутун көтөҕүөҕэ диэн ааттаан, дьэ бу Арчы бэлиэтин Егор Николаевич Тимофеевка туттарабын. Ытык мааны киһим ыллыктаах этиитин ылыннаҕым буоллун дуу Бу норуот көҕүлээһинин өйүүргэ аналлаах сыл, онно аналлаах ыһыах ыһыллыыта бу Олоҥхо ыһыаҕар олус диэн үчүгэй түгэн буолла. Ол аата биһиги норуот этиитин ылынан, кинилэр туох өһөптөөх үчүгэй этиилэри киллэрэр буоллахтарына, холобура, республика даҕаны органнарын былааһын органнарыттан өйөбүл уонна олохтоох халайыныы органыттан эмиэ сөптөөх итиннэ өйөбүл барара ити саамай сөп. Онон бу көрдүбүт биһиги холобура норуот маастардара чороон оҥоролороллор. Биһиги бу ытыктыыр маанылыыр эбэлэрбит манна бу түһүлгэҕэ алаадьы астыыллар. Оннуттан этэргэ дылы били бу эмиэ спортивнай күрэхтэр бара тураллар. Бу барыта норуокка аналлаах уонна норуот бэйэтин иһиттэн таххар ол аата сомоҕолоһуу күүһэ барар. Сунтаар инникитигэр улахан суолталаах сиэрин-туомун кэнниттэн, ыһыах буолан баран саҥыйахтаах алаадьыннан, уохтаах кымыһынан, үтэһэлээх этинэн бүтүн бар дьону күндүлээһин төрүттэннэ. Онтон чороонноох үҥкүү, хомус үҥкүүтэ, оһуор үҥкүүтэ, ырыа-тойук саҕыллан ыһыах улахан түһүлгэтэ төрүттэннэ. Быйылгы ыһыах сүрүн туруорааччыта Саха Республикатын культуратын туйгуна, музыкальнай оскуола салайааччыта Алексей Степанов буолан саҥа, сонун көрүүлэринэн дьону соһутта да, манньытта да уонна олуһун түмэ тарта. Дьон-сэргэ бу бүгүҥҥү ыһыахха кэлэн тоҕуоруһан, мустан ыһыах ыһан бу биһиги төрүт ыһыахпытын төбөтүттэн тутан дьон-сэргэ үөрүүтэ олус үгүс диэн этиэхпин баҕарабын. Ити мааҕын этэн аһарбытым курдук дьиҥ-чахчы норуот ыһыаҕа буолла диэн бу биһиэхэ бу добун түһүлгэбит олох тоҕус толору дьон-сэргэ кыайан баппакка даҕаны ыраах сиргэ тураннар көрөннөр син биир бу ыһыахха кыттыспыттарыттан сүрдээҕин үөрэн-көтөн тураннар бэйэлэрин этиилэрин биһиэхэ эттилэр дьэ дьиҥ-чахчы норуот бу ыһыаҕар кэлэн биһиги кыттыһан бу биһиги айылҕаны кытары алтыһан үрдүк айыыларбытыттан алгыс ылан бу аны өссө биир сылга үчүгэй доруобай уонна күүскэ үлэлиэх күүс ыллыбыт диэн эппиттэрэ биһиэхэ ол хаамай үрдүк сыанабыл буолар дии саныыбын. Сахалар билиҥнээҥҥэ диэри уос номоҕуттан түһэрбэккэ сылдьар, үгүс үһүйээннэргэ киирбит кус быһый, быппастар былчыҥнаах, сымса бөҕөстөрүнэн киэн туттар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ билиһиннэрэр үтүө үгэстээх. Ыһыах күн күрстээхтэр, түргэттэр, сымсалар мустан бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсөллөр, күрэс былдьаһаллар. Алексей Яковлев Сүүрүк Дьаакыбылап 1916 сыллаахха Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Быйыл кини 100 сыллаах үбүлүөйэ. Онон кини аатын үйэтитэргэ анаммыт спорт күрэҕэр 11 спортсмен кыттыыны ылла. Кинилэр ортолоругар икки Арассыыйа, биэс Саха сирин спордун маастардара кыттан күрэх таһымын үрдэттилэр. Республикаҕа уопсайынан билигин Тыгын оонньуута диэн ыытыллар. Онно бу саҕалааһын курдук диэн этиэххэ наада. Биһи улуустан биһи улуустан именно биһи улуустан пока икки киһи кыттар Дыгыҥҥа. Ол курдук Федор Федоров уонна бу ким Ксенофонтов диэн ол кытталлар. Ону өрө тардаары уонна пропагандалааһын быһыытынан биһиги бу Пятиборьены ыыттыбыт. Уопсайынан бу сунтаардар ылыстахпытына уопсайынан кыайыылаах буолааччыбыт, онон бу инникитин даҕаны Пятиборьеҕа үчүгэй, күүстээх, улахан урослай уолаттар баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Бу күрэххэ Алексей Яковлев кэргэнэ Клавдия Афанасьевна Дьокуускай куораттан кэлэн спортсменнары эҕэрдэлээтэ, бэйэтин баҕа санаатын эттэ. Өдөксөй ити сүүрбүтэ-көппүтэ оҕо сааһыттан сүүрэн-көтөн кэлбитэ билиҥҥи спортивнайдар курдук ол массыына тыраахтыр ылбат кыракый хоккуобай туһугар обычка бочуот грамота туһугар элбэхтик сыратын биэрбит киһи. Кини курган миэстэлэр биэрэбэй буолар, торуой буолар. Бу оҕолоро баллаҕынан кини оҕолоро эмиэ бэйэлэрин бөһүөлэктэригэр кыаналлар. Сүүрүк Чаакыбылап сүүрүүнэн эрэ дьарыктамматаҕа, бары өттүнэн дэгиттэр кыахтаах киһи быһыытынан дьон өйүгэр-санаатыгар хаалбыта. Ол курдук кини хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара, байанайдаах булчут бэрдэ. Онон күрэх көрүҥнэрэ кини ситиһиилэрин, кыаҕын сиһилии көрдөрөр. Кэппэндээйигэ өр сылларга туус собуотугар үлэлээбитэ. Онон күрэх биир сэргэх көрүҥүнэн 25 киилэ кууллаах тууһу быраҕыы, Хаҥаластан төрүттээх Егор Филиппов 5 миэтирэ 80 сантиметр ырааҕы быраҕан утарсааччыларын отой кэнники хааллартаата. Алексей Яковлев сорсуннаах булчут буолан, кини аатыгар Сунтаарга бу саас кини үбүлүөйүгэр анаммыт булчуттар күрэхтэрэ үрдүк таһаарыылаахтык ыытыллыбыта. Бу сырыыга даҕаны кини булчут буоларын бэлиэтээн туран, үҥүүннэн быраҕыы күрэҕи киллэрбиттэрэ сонун уонна сэргэх буолла. Урут эти бихонус алтонус сыллардаах спортсменнар үҥүүнү быраҕыыны элбэхтик күрэхтэһиилэргэ киллэрэллэр эбит. Дьиҥинэн зрелищный ба күрэхтэһии мировой рекорд сүүстэн тахса. Ону бүгүн көрүөххэ ол биһи уолаттарбыт бэлэмэ суох хас метрени быраҕалларын олус интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Бу тэрээһиннэргэ дьиҥинэн хунтар спордун хайыннарыы, хунтарга спорду көҕүлээһин холобура Дыгын да оонньууларыгар биһиги дойдубут уолаттара тиийэннэр тэҥҥэ күрэххэ кытталлара дьиҥинэн үчүгэй этэ. Онон бу күрэхтэһии сүрүннээн хунтаардарга эмиэ ананар. Маны таһынан спортсменнар хапсаҕайга, үс төгүл ыстаныыга күрэхтэһэн кыайыылааҕынан Хаҥалас спортсмена Саха сирин спордун маастара Егор Филиппов буолла, 400 тыһыынча солкуобайынан бириистэннэ. Бу күрэххэ иккис миэстэҕэ 100 тыһыынча, үһүс миэстэҕэ 50 тыһыынча бириис туруорулунна. Тыгыҥҥа бэлэмнэнэр. Ону бу предварительный старт. Манна туох ыһыах буолар диэн, күрэхтии буолар диэн диэбиттэрэ. Икки күн иннинэ токуйдаан барабын тренербин кытта сөбүлэһэн бараммыт манна кэллэхпит. Онтон чүй бастаатаҕым иирин. А так туга тэрээһинэ үчүгэй баҕайы. Тон до конца онно бары үчүгэй баҕайытык кииристибит. Биир дойдулаахпыт, улахан спортсмен, саха саарына Алексей Яковлев Сүүрүк Дьаакыбылап аата суола бу курдук үйэттэн үйэҕэ өйдөбүнньүк буолан сураҕыра турдун. Күрэс түһүлгэтин тэрийии саха дьонугар чэгиэн-чэбдик өйү-санааны кытта дьүөрэлэһэр, саамай ыһыахтааччылар болҕомтолорун тардар түһүлгэннэн буолар өбүгэ оонньуулара. Дьэ манна көстөн тахсаллар албан ааттаахтары кытта сэргэ кимиэхэ да өссө биллэ-көстө илик ат бөҕөстөр кус быһыйдар. Оннук спортсменнары дьон-сэргэ биһириир, уостан түспэт кэпсээн сонун оҥостор. Күүстээх бөҕөстөрү, мадьынылары илэ харахтарынан көрөөрү дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Хараастырыттан кэлэн көрөн дьоннорбут ырыа дьон халлаан муката шөйбайтып туран берді итиде уотах өрүйінде уотах тон мына тон кыахтаах кыйдым Эдэр уолаттар элбээбиттэр. Тустууга үчүгэй ким бастыыра биллибэт. Хайдахтар идэ? Это хапсаҕай хайдыбыт аһара үчүгэй. Дьэ бу хапсаҕайы дьэ көрөн олоробун ити. Аһары үчүгэйдик тусталлар билигин ити уолаттара. Маладьыастар. Эн кими бэлиэтии көрдүҥ? Ити кириэстээх уолу. Отто отто оҕус уҥуохтаах уол баар. Ону үчүгэй дии санаатым. Өбүгэ оонньууларыттан саамай кэтэһиилээх уонна өрө көтөҕүүлээх күрэҕинэн хапсаҕай буолар. Быйылгы ыһыах хапсаҕайын күрэҕэ Валерий Фомич Уаров бирииһигэр тэрилиннэ. Кини билигин Дьокуускай куоракка спортивнай музейга үлэлиир, бачча сеттон сааһыгар диэри спорду өрө тутан, чөл олоҕу бар дьонугар тарҕатан сиэрдээхтик олорор. Оҕолорго уонна эр дьоннорго хеттуоҥа дылы хеттуонтан үөһэ абсолютнай хаастаах ветераннарга хеттуоҥа дылы уонна хеттуонтан үөһэ абсолютнай буола турар. Ото элбэх успуорт маастардара, республика чемпионнары, призердара, Россия призердара бааллар. Онон оттон күрэхтэһии үрдэ үчүгэйдик бара турар. Холобур, эдэрдэргэ хэттэн киилэ аадылы сүүрбэ бөҕөс күөн көстө сылдьаллар. Онно бу республикаҕа биллэр элбэх спортсменнар кэлэн кытта сылдьалларыттан мин үөрэбин уонна тастынабын. Хапсаҕай диэн оттон саха норуотун былыр-былыргаттан хаамай киэн туттар спорпут көрүҥэ буолар. Онон билигин хапсаҕай федерацията Россияҕа пропагандалыы сатыыр пропаганда үлэтэ бара турар. Кэнэҕэски өттүгэр баҕар ити мас тардыһыыта уонна хапсаҕайдаһан тустуу баҕар Олимпийскай оонньууга киириэҕэ диэн оттон үлэ араас өрүттээх үлэ бара турар. Валерий Фомич Уаров өрөгөйдөөх хеттон сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна тобу кини хеттон сааһыгар дылы үлэлээн-хамнаан бу спорду өрө тутан чиҥ олоҕу уһанса сылдьартан биһиги баччааҥҥа үөрэн кэллибит. Уонна өссө төгүл Хонтаар олохтоохторун ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин уонна убайбытын өссө даҕаны маннык доруобай чиҥ сылдьан дьону маннык үөрдэ-көтүтэ сылдьарыгар баарыбын. Хапсаҕайы эр киһи буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн, өйдүүр дьоҕура чөллөрүйэн, санаата кытаатан, дьоһуну түстүүр курдук чорботон бэлиэтиир оруннаахпыт. Ол курдук сеттуонтан тахса ыйааһыҥҥа Уһун Күөлтэн төрүттээх Степан Пахомов бэйэтиттэн добуочча киппэ көрүҥнээх Мирнэй бөҕөһүн быраҕан дьону сөхтөрдө. Кини сыл ахсын ыһыахтарга мэлдьи кыттан бириэстээх миэстэлэргэ тиксэрэ. Ол эрээри абсолютнай чемпион аатын биирдэ эрэ ылан турардаах. Быйылгы ыһыахха бэлэмнээҕин көрдөрөн, абсолютнай чемпион аатын ылан убаһаннан бириистэннэ. Манна сыаналаах бириистэринэн саа уонна харчыннан бириэмийэ оонньонно. Үрбэкки бэдилибаас толору туннаан томбуту тохтоон баран быйыл карыттанан кытынным. Аты спорт диэн тугу иэн эйиэхэ холобур тугу биэрэрий кистиэҕэ? Спорт диэн сүрүнэ киһини дисциплина эбэтэр эт хаан өттүн дьарыктанар здоровый буоларга сүрүн күүс буолар. Аты дьэ утарсааччыларын хайдахтарый бүгүҥҥү бу ыһыах бөҕөстөрө? Үксэ эдэр уолаттар. Дьарыктаахтар, шүй утарсааччылар. Донно ыччаттаргар баҕарыҥа тиийэн спорт өттүгэр. Спорунан дьарыктанан диэн угуйам этэ эдэр иччити. Курдук билигин спорт олус моднай буолла диэххэ. Дьон спорду мазыстаата элбээһи дьиэ диэн. Өбүгэ саҕаттан биһирэнэр оонньонор оонньуулар билигин даҕаны дьон сүргэтин көтөҕөллөр, бэлэмнэниини ирдииллэр. Кэлиҥҥи сылларга тиһигин быспакка ыытыллар маччаҕа бөҕө күрэххэ массыына соһон көрдүлэр, таас көтөхтүлэр, хапсаҕайдаһан кучумахтастылар, мас тардыһан кыахтарын көрдөрдүлэр, өһөс торбостоон сүнньүлэриттэн ылыстылар. Кыайыылааҕынан сунтаардар киэн туттар спортсмеммыт Федор Федоров ылан убаһаннан бириистэннэ. Манна биллибит-көстүбүт мадьынылар, быһыйдар, бөҕөстөр, күүстээхтэр ыһыахха ылбыт албан ааттара үтүө быһыы-майгы быһыытынан хаалаллар. Дьөһөгөй диэн былыр-былыргыттан саха киһитэ үҥэр таҥарата, миинэр миҥэтэ, көлүнэр көлөтө, олоҕун аргыһа, уохтаах кымыһа буолар. Көрүө Дьөһөгөй айыыһыт сахалар үҥэр таҥарабыт. Ол да иһин олоҥхоҕо, сэһэҥҥэ саха сылгыта уоҕа, өйө-санаата, күүһэ-күдэҕэ ордук чорботуллан кэпсэнэр. Сунтаардар Күрүө Дьөһөгөйгө сүгүрүйэн тохсус төгүлүн Дьөһөгөй маанылаах симэҕэ диэн ат симэҕэр көрүү күрэх тэрийэбит уонна Уйгу Чороон оһуора диэн кымыс иһитин оҥорооччу уустарга аналлаах эмиэ күрэс ыытыллар. Быйылгы ыһыахха бу икки улахан суолталаах тэрээһиннэргэ анал түһүлгэлэр төрүттэннилэр. Киин сиргэ тыа хаһаайыстыбатын салалтатынан Дьөһөгөй күрүөтэ тутуллан, тэрээһин аты симиир сиэртэн-туомтан саҕаланна. олохтоохторо бары бу ыһыахха сылдьаарэннэр химэхтээх аты көрбөтөхтөрүн арааһа ыһыах тугу эрэ тиийбэт курдук саныыллара буолуо. Ону үтүө үгэскэ кубулуйан быйыл тохсус сылбыт. Эһиил онус сылбытын тэрийэрбитигэр арааһа республиканскай Саха Республикатын норуотун маастардарын чулууттан чулуулара, бастыҥтан бастыҥнара кэлэн күөн күрэскэ кыттыһыахтара дии саныыбыт. Үгэскэ кубулуйбут уустар тэрээһиннэрэ сыллата кыттааччылара элбээн иһэллэр. Ол курдук быйыл 15 кыттааччы ат толору симэҕин дьон дьүүлүгэр таһааран сахабын эрэ дэнэр киһини олуһун астыннардылар. Ылына айы маннык ат химэҕин күрэҕэ буолар, онно куруук кыттабыт, тугу эмэ эбэн иһэбит, кыра-кыралааммыт. Он инньэ гынаммыт кэлин хин толору туох химэххинэн эрэбит. Бу буоллаҕынан бэйэм токкуйдааммын туохтаабытым киһи бэйэтин туоҕун ханаатын олордон туохтыахтаах диэбиттэригэр мин бэйэм ойуубун гынаммын бу чаппараагын уонна икки кычымын туохтаталаабытым ойуулаталаабытым. Маны булан бары кыттыһаммыт колледж үлэһиттэрэ ювелир да буоламмыт бары кыттыһан оҥордубут. Тоҕо өр диэн отон бэйэт билээт үлэтийэн өр өр оҥордубут. Онно. Ол латунтан оҥордубут да? Аа бу латуннар бу тугунан били хаайан оҥоробут. Оны бу тиһээн. Дьэ бу курдук, күрүө дьөһөгөйтөн үрдүк аатын ааттаан, маанылаах симэҕин бэлиэтээн, тохсус төгүлүн ыытыллар күөн күрэс кыайыылааҕынан Маар Күөлтэн Антонина Гаврилова буолла. Аны Уйгулаах чороон оһуора кымыс иһитин оҥорооччулар түһүлгэлэригэр ыалдьыттаан туох ханнык уустарын кэлэн чороону чочуйан эрэллэрин билистибит. Чороону оҥоруу уопсайынан бу саха дьонугар норуотугар аһара туох төһө да ити фарфор керамика киирбитинин мас чороон хаһанна хаалыа Бу Хунтаар улууһугар маастардар аһара элбэхтэр. Биһиги былырыыҥҥыттан быһаҕаланна. Бу туох дьарыкпыт. Өссө кэнэҕэски маал уларытыахпыт диэн санаалаахпыт. Манна кэлэн олорбокко быыстапка курдук. Оччоҕуна эдэр ыччаттар аһара туохтуохтар бу. Холобур, оскуола оҕолорун тардыахха наада. Быйылгы күрэс уратыта диэн бэлэм станогунан чочулуу чороону оһуордааһын буолбакка, чуукка мастан, илииннэн уһанан бүтүн чороону оҥоруу буолла. Чороон оҥорор ыарахан Ойуулааһына уустук. Сөбүлээн. Иннокентий уонна Саргылана Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ бу күрэххэ сыл аайы кытталлар. Быйыл да кыайылааҕынан аҕа баһылык Иннокентий Иванов буолла. Олору баара сырыбанна чуукка киирик буоллаҕына билигин бу уже уже оҥоһуллан билигин маны холбура билбэкки көрдөҕүнэ ыстырык оҥоһуллуух диэтилэр дии. Ото быйылгы чороон оҥоһуута диэн арый сложный буолан турар. Ол гынан баран бу үөрэнээччигэ диэн били иитэҥин оҥоһуллан кэлбитэ. Уонна бу мин чүөчэки эмиэ кыһылар бапыллаан дии. Ол иһин буола миэхэ бу маннык чөчүйүллан кэлбитин бэйэм иитин оҥороммун оҥоролоробун. Дьэ бу курдук Дьөһөгөй оҕото маанылаах симэҕинэн симэннэ, уйгулаах чороон оһуора оҥоһулунна. Владимир Крыжановскай аатынан ипподром эрдэттэн толору, сунтаардар ат сүүрүүтүн сэргииллэрэ тута харахха быраҕыллар. Быйылгы ат сүүрүүтэ урукку сылларга боруода аттар сүүрэр эбит буоллахтарына, быйыл саха аттара күөн көрүстүлэр. Дьэ, онон саха маанылаах Дьөһөгөй оҕото уонна кинини көрөр, истэр, эрчийэр дьон бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Аттар сүүрүүлэрэ саҕаланыан иннинэ Уһун Күөлтэн удьуордаах биир чаҕылхай бэтэрээн сүүрүк ат Сулус бочуоттаах куруугу оҥордо. Дьэ ол кэннэ саамай кылгас 800 метрэҕэ барыта түөрт ат сүүрдэ. Дьаархан сүүрүгэ браток бастакы кэллэ. 1200 дистанцияҕа Уһун Күөл Ноко, 1600-кэ Мардьай Күндэйэ, 3200 дистанцияҕа Дьөһөгөй Маар Күөл урут кэлэн Кинилэргэ оонньообут уксааччылар өрөгөйдөөтүлэр. Нэһилиэкпит аттара тупсан иһэллэр, боруодалара да тупсар, бириэмэлэрин да бириэмэлэрин көрдөрүүлэрэ да үчүгэй. Онон кэскиллээхтэр. Сахаттара аара үчүгэйдик күүрэ тураллар. Инньэкинэн Сунтаар үрүҥ тунаҕы уһуоҕун үчүгэйдик киэргэтэ тураллар. Инньэкинэн аһары үөрэн турабыт. Аттар түргэттэр эбит. Барыстай аттаҕа. Киһи сөҕөрөбүт, үҥүктүргэттэрин. Биһиги Дархан нэһилиэгиттэн делегация кэлэн турабыт. Бэйэбит Дархан нэһилиэгиттэн эмиэ түөрт ат сүүрэ кэлэ сылдьар. Онтубутугар угаммыт, уксаммыт, ыалдьа турабыт бэйэбит аттарбытыгар. Дархан аттара бастакы күөҥҥэ! Алта дистанцияҕа холбоон Күндэйэ сүүрүктэрэ утарсааччыларын атахтаах оҥорботулар. Аҕыс 100 метрэҕэ булбура Хаастаахтыйбыт ити бастаата, баламат диэн бэйэбит манна элбэхтэ хүрбүт атыыр оҕото буолар. Буухунтарга төрөөбүт, төрөөбүт буора буолар. Онно кыһын миэхэ тиийэн дьархаҥ кыстаан онно уже иччиллэн айааһынан бүһүүрүү хуолун дьаһаҥа бүгүн билэн ити хүрөхтэн кыайыннан хүрөхтөнөр сылгы дьиҥэ кэнэҕэс көттөр хүүрэригэр үчүгэй буолар хоргулаах буолар диэн туохтааччылар. Сылгы барахсан сытыы сыа, кыынньар кымыс, миинэр миҥэ, Сунтаар улууһугар уос номоҕо буолбут аатырбыт сүүрүк аттар үөскээн сылдьыбыттара. Ол курдук Тотос, Кириэстээх, Дубляк, Тойбохой, Үрүҥ Хоннох, Маар Күөл, Сокол, Элгээйи, Гром, Күндэйэ, Чылбыан, Бордоҥ. Маннык кыахтаах уос номоҕор киирбит киэн туттар аттарбыт билигин даҕаны кинилэр сыдьааннара Улуу Тунах ыһыаҕы киэргэтэ сылдьаллара киһини үөрдэр. Сунтаар улууһугар аттар хахаттара баар буолан эрэллэр эбит диэн үөрэн турабын. Гуром иһиэннэрэ уонна Эгэй иһиэннэрэ киирэн сүүрэн эрэллэр хаҕалаан. Хаҥа сүүрүк быыһа элбээбит, онон Сунтаар улууһугар сүүрүү ат успуорда Дьөһөгөй оҕотун оонньуута хайдар кэскилгэ киирбит диэн үөрэн турабын. Бу курдук Дьулусхан субуйа сүүрүк ат барахсан үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ саха киһитин үөрүүтүн үрдэтэ, саргытын салайса сырыттын. Ыһыах күнэ, оонньуу күнэ оһуохайын бититтэ, сүрэхпитин-сүргэбитин күҥҥэ тиэрдэ көтүттэ. Олохторун устата оһуохай алгыс үҥкүүтүн өрө туппут улууска баар 11 үбүлүөйдээх этээччилэр, Дархан далбар ааттаахтар, чиэстэнэн оһуохай айыы үҥкүүтэ саҕаланна. Тойуктаах Маарыйа, Уйбаан Баһылыйап, Маарыйа Чокурова, Иннокентий Чириков, Ырыа Роман, Дьөгүөр Нилов, Дьууруй Бонуоп, Людмила Пустолякова, Светлана Зитканидзева, Елизавета Григорьева, Дьөгүөр Ньукулаев төгүрүк саастарын быйылгы ыһыахха бэлиэтээн, ытык бэлиэлэри туттулар уонна улуус култууратын сайыннарыыга үлэлэрин иһин наҕарааданнан бэлиэтэннилэр. Кыра эрдэхпинэ Түһүлгэ ортотугар киирэн аһытаммын, ары тутуйан да атыылан, онтон ыла биирдии киһи тугу эппитин ханыы сылдьабын. Һибилигин да ханыыбын. Аны оттон аҕам үҥкүү тыл этэр этэ. Бүгүн күнэ да үчүгэй эбэт, өрүүн да халгыннаах. Уонна тата ардах мэһэйдээбэккэ туох да үчүгэйдик хара бастакыттан хаҥаланна. Уонна тобу юбилейдаах бары юбилейдаах дьоннору итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу үрүҥ халлааммыт хаппаҕырбатын, аламай күммүт элбээтийбэтин диэн тураммын ото бу оһуохайбытыгар өссө ыччаттар элбээн тэнийэн истиннэр. Ол иһин аны түүн эмиэ биир чаастан добун түһүлгэ буолар. Онно эмиэ бары ыччаттар эҥин бары бааллар. Норуоту өрө көтөҕөр, норуоту сомоҕолуур дьуохарбытыгар быйыл бэһис бөлөҕүнэн кэнчээри ыччаппыт оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыстылар. Ытык-мааны ыалдьытынан Оһуохай Уйбаан уонна сунтаардар киэн туттар киһибит Баһылай Илларионов буоллулар. Бу быйылгы дьылга ыһыахха эһиги юбилейдаах үкүһүтэргитин анаан билиэтээбиккит сүрдээх үчүгэй. Онно мин саамай үөрэрим диэн мин учууталым Дьөгүөр Михайлович Николаев тоҕуһан сааһын эһиги бэлиэтээтигит. Мин саныахпар бу ыһыах бу юбилейдаах оһуохайдьыттарга улахан суолталаах ыһыах буолла дии саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына эһиги оһуохайга суолта биэрэн бу түһүлгэни тэрийбиккит эмиэ үчүгэй. Онно кыдьаас дархан этээччилэр туспа түһүлгэлээн ити этэ сылдьаллар. Ону мин оттон барыларын кэриэтэ иһиттим. Ол гынан баран бу дьоннор соччо киирбэттэр эбит. Урут онно тоҕо оһуокайдьыттар онно туох да буруйдара суох. Кынаттар итиннэ нэһилиэнньэ бэйэтэ өйөөн уопсайынан оһуокайтан эһиги энергия ылан тахсыахтааххыт. Бу хас биирдии оһуокайдьыт дьиҥэ алгысчыт. Ыһыах үгэнин кэмигэр оһуохайдыыр кэрэтин, ырыа тылын үтүктэн эһиэкэйдиир күндүтүн. Сунтаар биллэн турар оһуохайынан биллэр дойду буолар инньэ гынан оһуохай манна сарсыардаттан кини ньиргийэ турар билигин даҕаны эмиэ хас даҕаны туохтарынан ыытылла түһүлгэлэринэн ыытылла турар ити сүрдээх интэриэһинэй Норуот сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕар уруккуну утумнаан, суон сурахха аатырар ыһыахпытын, оһуохайбытын санатан, саҥалыы сөргүтэр сыалтан былырыыҥҥыттан саҕаламмыт ыччат оһуохайа төрүттэннэ. Дьэ ол кэннэ, доҕоттоор, түүн биир чааска Сунтаар муҥутуур добун оһуохай олохтонон, 1269 киһи оһуохайга кыттыста. Сунтаар олоҥхо, ыһыах, оһуохай ытык-мааны дойдута. Хэмэн Рупов мин Сунтаар ыһыаҕар сырыттым диэн биһиги бу курдук үөрүүлээх түһүлгэбитигэр сылдьан, көрөн-истэн, сүрдээх улахан айымньыны биһиэхэ бэлэх ууммута. Маныахаттан быйылгы ыһыахпыт норуот сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа диэн ааттанан, бу үөрүүлээх түһүлгэҕэ, добун түһүлгэҕэ түүн биир чааска Сунтаар муҥутуур Добун оһуохайа тэриллэр. Хунтаар ыһыаҕа ото бэр туртуркаттан биллэринэн түүннэри күнүстэри барар диэн уонна бу түүн оруона билигин биир аҥаар чаас эбитэ буолуо. Уонна бу добун оһуохай үрдээх элбэх киһини түмтэ бэйэтигэр. Даже бу сорох-сорох дьоннор кыайа маннык тиксибэтилэр тыһыынчаттан тахса киһи түмсэн бу оһуохайды сылдьар бу билигин. Уонна биир да киһи барбакка олох сүрдээҕин көхтөөхтүк бары үөрэ-көтө бу кэлбит ыалдьыттар, бу олохтоохтор бары бэйэлэрэ кыттыһаннар, үтүө баҕаланан кэлэн үрдээҕин үөрэ-көтө сылдьалыттан киһи үрдээҕин астынар уонна долгуйар, үөрэр диэн хайдара мин саналыы сылдьабын. Дьэ, боруос үчүгэй, хаҥааһылайааччы олох туспа туох ыһыах буолла, оһуобай үчүгэй, кэлэр өттүгэр хубуннук Тэрээһин бара турара буоллар үҥкүү хайдан хайдан иһиэхтээх этэ. Ыччат үҥкүүлээбэт буолбат эбит, олус үҥкүүлүүр эбит. Только тэрийиэххэ, түмүөххэ, дьону көҕүлүөххэ наада эбит. Онон оһуохай, Сунтаар оһуохайа бүппэтигэр биһиги оһуохайдьыттар бүк итэҕэйдибит уонна олус астынныбыт. Муҥутуур добун оһуохайы үбүлүөйдээх ырыа роман таһааран кэнчээри ыччакка салайда. Онуоха ыччат эрчимигэр уйдаран, Сунтаар бүттүүн үҥкүүлээн, сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Сулустартан эҥээрийэн дьикти дорҕоон сиргэ түстэ. Саха таптыыр эһиэкэйэ саҕаланна нуурал түүн. Эһиэкэйгэ киирээт, кэрэ кыыс таҥара тэҥэ буолла. Бэл оҕонньор нүксүгүрэ эһиэкэйгэ көнөн хаалла. Олус астынан сылдьабын. Кирэстээхтэн сылдьабын бэйэм. Бу күрэхтэһиини эдэр үрүҥ уоланнар күрэхтэһиилэрин аһара сэргээн көрдүм. Мин Тойбохойто сылдьабын. Бу ыһыах олус сэргээн астына сылдьабын. Ордук бу оһуохайга сырыттым, концертка сырыттым. Уонна аан бастаан арыллыытын олус сэргээтим. Олоххо муннуга аһыллыбыт дии санаатым. Мин эмэ үөрдүм, потому что кыттыстым, түптэ уматтым, аһыллыытын аһастынным. Уонна бу Наһаа үчүгэй, үөрэ-көтө дьохарда түүҥҥэ киирдибит. Дьокуускайтан. Астына. Бүлүүттэн. Үчүгэй додубутер кэлиһиэхтии дьэбит. Түбэ Дьаархантан. Сунтаар. Аһара үчүгэй. Саха сирин соҕуруу өттө Нерюнгри куорат. Сунтаар. Эҕэрдэ Сунтаардарга. Сунтаардар Уһун күөлбүн дери. Уһун күөлбүн эҕэрдэ. Настроение үчүгэй. Ыһыах үчүгэй. Наһаа үчүгэй оһуобай. Махтал ыһыаҕынан. Махтал ыһыаҕынан наһаа үчүгэй ыһыах. Оһуохайдыыр уоттаах үөрүү, эһиэкэйдиир сылаас алгыс көттө, чэгиэн бүгүҥҥүлүүн муударай да былыргы. Дьэ бу курдук саха өлбөт эһиэкэйин үтүө тыынын иҥэрэннэр, сырдыктар диэн сэрэйэбит эһиэкэйдээх сайыҥҥы түүнү. Быдан үйэ мындаатыттан, туман буолбут былыргыттан, сураҕырар аатырар оһуохайа дуораһыйар ыһыахха олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута оонньонно, хоһуун хоһуйар түһүлгэтэ төрүттэннэ, тыыннаах доҕуһуол саха саргыта саха таҥаһа көһүннэ, Сунтаар Куо аата билиннэ, үрүҥ күнү уруйдаан саха алгыһын ылла. Бу буоллаҕа Сунтаар дьонун үөрүүтэ, Сунтаар улуу ыһыаҕа. Норуот сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа.